Watukufu wandzani ikao nyi udunga matangazo yahe le daula Tropic FM. Ntsosa na salamu ndo zahanyu leo tarehi 29 ya novembre mwaha 2025. Ngaridjo hunu kapitali ya Moroni, osoni mwa mze wahatru mwananyasi Jean-Luc. Jean-Luc we mwana Mkomori ikao ye huvirilia ze côté zontsi pia zahusu ye maesha ya Mkomori heli ya enshiyo. Ye undjia harumwa ye daula haonesa ezakiri ne zitsokiri. Apvo nge wananyasi wa site nkuu ya habari za Comores, Chaîne Libre de Comores, Comores Info. Kwezidjo udja zidjo ka sirini, kwezidjo tsataya, zidjo ka dhwahir. Ze micro za Tropic FM ngazipepea hunu Moroni harumwa micro na territoire ikao bwa mon père osoni mwa Jean-Luc. Asi hazi ya uhusishi wariha uhadile, lazimu rimnike ze haki za kibinadamu. Fundi watru Jean-Luc, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi mtukufu, wa Komori ngwandzao waishe sauti yahaho, ze raai zahaho. Ngemkinisha ka pvanu na février ngapvo mkontsi wa twaifa, ani réconciliation yandzo ifanyiwa ili wabuhe shawiri lahusu ho mwenshi waho wa Komori. E mpango hama ndo uwo ngo niko tafsiri ni Jean-Luc. Nyinyi watukufu kwezi, watukufu waheshimiwa wazalendo, engedi ngohi. Kapvana mrialwa mtoto atsulemewa. Naam. Kapvana mrialwa mtoto atsulemewa. Epvaneni wakati na mriaye zisikala wa mikontsi. Wakati kao, turna tinwidja. Sambi harubu, kapvadjaka mkontsi wa sharia. Ani Ikililu hadja harubu, kapvadjaka mkontsi. Harubu hende zahe. Woyi mwananyasi, Ngazidja Mandasi, yangu ya hadja. Heni wakati wa sukuka mkontsi. Ngwandzo roye, ukatondza roye. Apvo mdjelewa, o mkontsi uwo, apvo sisi, ilendo malaba, uka Mwali na Ndzuwani, ngwadjuwa mba si uyandza, raha na nyoshi. Uka nyoshi wondo ko, kakili ala wendjisini. Hayi. Apvo wewe, c'est normal quoi. Ani apvo ngo wa masiwa, awo wa Komori, awe dunia ngwadjuwa mba Ngazidja, wo uyandza. Wandza hindri, yezi. Wandza yezi. Za barindi. Sambi harubu, kapvadjafanya mkontsi mla wahi. Ani Ikililu harubu, kapvadjafanya mkontsi. Woyile nguya hadja yo kati mkontsi ya sisi, ani dialogue, udja una djau, udja una djau. Wandza lawa, katsondza lawa. Apvo etro sho yende wono. Sha raisi wa daula, ambese nguoniso ukaya, watukufu wandzani, mwananyasi Jean-Luc, ukaya ambese, wandru ngondo wafanye mkontsi wahe réconciliation, ani ya nationale, ukaya. Izo rahundra harumwa e tournante. Harumwa zisiwa kaini wandru ngwarumao mahukume. Pvadja marunda, wakati dja marunda, upande wa Karidjahundra zéro. Karidjahundra, karitsudjo wodjo kahudja, kangwadjo runika marunda. Sha etruno to mdjo, sikedjelwa na marunda, ukaini ya hule utomendi yaye. Kawende wetowa, wondo waonao. Eka wende waye hantsi wondo waonao. Almuradi ye mahaya hatru, si karidjahundra. Eka Mwali wahundru, ya mfera hao. Eka Ndzuwani wahundru, ya mfera hao. Sha sisi, karidjahundra marunda, mwetu. Ladjo Ngazidja. Aja si Ngazidja. E mahakume, e mahakume. Hayi, na ngapvo lapitali. Ila, pvanu we, umuhimu tsi lapitali, mpado kazila mwade. Ya ulo zila mwade, doktori mwema. Urudo konda ni yahe hantsiwa. Warimo nele bwade aba hinu ule, zi lapitali za djangwa, tumo ule zomo mberezani. Eko tsudo none. Ani ko tsudo nono. Yapvo, pvanu tsinda yapvo. Ani ngoremo réconciliation inu. Ani, ya février, uka. Ani iremo. Yapvo yeni Mkomori udjo henda. Ayini Mkomori udjo henda. Waonda ale wandru ko, na mrenge batiyo. Hayi. Yapvo ngoniso, ani ngoniso ukaya, hama nyumeni pvanu. Hama Damadi Bolero mtukufu. Haonesa ukaya Mngazidja mkutuzi ngofurika, ngwambo, ngozisaidiyo pvaho. Ani msaidiyo. Yapvo hambese kweli. Uka. Aho mozamba. Hayi. Allah. Aka juzi, aka juzi, aka djana. Lelo kudja mesisi wa kutuzi. Aka djasura ngoma dwe. Ukaya. Ha? Ukasi wa kutuzi. Hama nale wa inu ani, hainu wakati shahiri sha hadja. Uzamba ndo hainu wakati shahiri sha djila Ngazidja ngapvo mikontsi. Nge yapvo ngoniso ukaya, Mngazidja pvanu za bari, ani, e pvanu za barindi, ani, mkontsi unu za bari. Aka juzi hakubali mkontsi, Haka juzi hakubali mkontsi, haka juzi hakubali mkontsi, pourquoi pas leo ndo mkaya, ani, ambayo hizo. Sha leo, sha mkontsi usari kubaliana, uka haini isiwa, wa tourneo, warume makume. Nge pvanu apva ngarandzo rila, ani ngoni soka, eza bari ngarandzo rudi enda. Na ula dhwamana wahe ntsi inu riaminiu, ze fikira zahahe mtukufu Ahmada Ahmad Bolero, son excellence. Zinu zamba apva redjela harimwa yezi Bolero. Uka hindri. Zaho mkontsi unu, zinu zamba redjela harimwa yezi. Ehe. No kaidja urema, tsi ndiza tsubela harimwa yezi, tsi ndizo. Shahala wa zilo djina. Apvo no ule ndziya ripvise, parce que wana ulilenga warende malaba. Ehe, nge daula, we udjo irinka namnadje, udjo irongoza namnadje? E daula. Daula, mimi zo nadjo yambia, kwana ulenge zo ndo mwambia. Sha mimi ngasikitiho, ngantabiho. Oka eni wakati ridjo enda mwezi songa zida, watsuka problème. Urandzo ribadili ndrongo ndjema. Rika fanya dialogue. Ehe. Ha? Rifanya assises nationales. Nwaronese assises nationales ya dialogue, iso rahula. Nwaronese ze kwezo zo mbili la. Karuru fulani ya dialogue. Eso niveau. Naam. Sha no tsukana rifanya mkontsi. Ebo kama tupaluka mwimo, sha mpaka mkontsi. Ay, Allah. Je, kapvana uka hindri ni? Waka pvale pvuluka mwimo harimwa yentsi sha tuna mkontsi. Utoni bala maruda. Ngiapvo kapvatsi fursa uka leo inu ribadili. Ani rera one zo rahundra, ni zo ratsuhundra. Natsuona waye, yende uliyo. Yende udjo zo rahundra, ni zo ratsuhundra. Yaruzise, natsoima ura yaruzise. Kayenyo kumuri mubidi. Kadjahundra, hari huru, bayi bantre. C'est parce que mkontsi wanu wanga mtsa mapesa tsena. Hayi, kwa mkontsi wote ni ngwanduko hu, hari mio mapesa tsu mashashi. Ayewa. Sha wewe ngo hari mio ukaya, hani, e turi, Wandzuwani wa irenge. Tsi djau, 2029. Ani, wanu ikali zidja zena mna yo ntsudju wa banga nzisho kumatali. Wanu Wandzuwani ye journée yawo yo wa huzo 2021. Hayi. Wanu Mwali wo ngwandro mbiyo sha waparishe hinu. Ndayi. Ndayi. La kwa jogere wana kwa nini? Waparishe hinu ya 2029. Che. Abulinza mete. Wazamba awo haulaji. Ukaye 2021, Ndzuwani wa usesha hawo. Wanu wa Mwali. Baadhwi. Baadhwi, naam. Baadhwi wanu wa Mwali, ehe, wamba u 2021. Ha? Ndzuwani wa uzi presi yawo, 2029 wanu presi yawo. Wahuzu djena sirikali wabadili sharia wakubali. Baadhwi, sharia sho badili wone pe presi yawo, ndje sha tsu ikundishe wanu. Ehe, ngiapvo wongo saidiyo, baadhwi yawo wandru kangwa bao Mwali, wa 2026, wamba kwanza e turi hawo, awo saidiyo Wandzuwani, wadje, revoti. Kan saidiyo Mwali oka Wandzuwani kwadja shemeza wakati 2029 mkadja kubali. Sha wakubali sharia. Yapvo ni buko wadje walata. Eno wakati ubabani sharia, sharia, sharia. Uka tuko ni dawo. Mwali wa malaba, Mwali wa malaba. Mwali wa kumura madasi. Yawo yo kutsona kabo izo apvo ngarudura redjei idingoni tsena. Ewe ngawe swiri kaya, she ikundi watukufu makadri wa she isiwa sha Mwali, ngapvo M17, ngapvo ye mouvement ya docteur, wambo kana wala wanu ikangwa bao sibuzi, ani ngwadjo tsene ukando kwa madi mana, ye daula, yamba ribadili mwendo. Pvanu mi ngana ngwezo wamba wo Mwali, sha ntsu amini uka ngwadjo tsene. Parce que inu ntsi. Che. Je. Ye masiwa yahatru, yo mashe. Ye masiwa yahatru, yo mashe, yo tsi maume. Hayi. Jean-Luc ngorongole wewe bo Jean-Luc. Namnadje? Ha? Namnadje urende zisiwa ka wandru? Wo mtsobo wesha hangu. Ha, tsulitsile tsufanya kwezole ani boha. Ha? Mitsobo wesha hangu. Ha, ulitsile tsufanya kwezole ani boha. Yapvo si wa umeje. Ewa. Kufa hesha hahe. Ewa. Ukamba heni mdru afesha hahe, afu shahidi. Yapvo mtsono kakana profema zaidi. Hau. Ndzuwani hari wahuzo. Ndzuwani hari 2021, wahuzo presi yahawo. Ewa, ngwambo ntsi uhara. Ha? Ngwambo ntsi uhara emana, wawaswili pvanu kaya, ani yezisiwa ngwa wahara. Ani ntsi kesu ya uhara ha unu unayi, renua. Ani, unu ntsi uhara ka wandru wawarawo, wawandru wawazaya. Wandru wawarawo, wawandru wane hawo. Ewa ka wamharuso mwana hawo, no daisha, ishawo. Kazirendwa. Ha? Oka apvo ye meso mararu. Ngarina ule jeshi, ngarina ule jeshi. Unaona hanyu. Yole tuma yalona maudu. Sha wandru walona mizinga. Sha wo mzinga, kama tsujo na mzinga, rime mbaba hahe. Ama wana saya, wono tuko urisi maudu. Pvanu wao wono tuko urisi maudu. Ngasi pvatsima na Jean-Luc, watukufu wandzani na mpartage, hama nde mwananyasi Bouchran Kaina, ikao ngudjihundro Marseille, nana le grand notable Touré Moroni, ikao ngudjihundro Marseille, miongoni mwa wandru ikao usaidia le daho la Tropic FM, ngarimbushiriao ni kheri na salama. Watukufu, leo, le 29 novembre, mwaha 2025, ngarifanya mna micro-trottoir, ikao ngasi Moroni yo capitale, ngasina takriban zilera ani, saa ngapi hunu? Ngasina takriban, ikao ngasina harumwa saa raru, saa nne apvo nga za dakika 14. Jean-Luc, woye hangu wa mdjini Mtsamdu washe, en 77. Woye utowa ze fikira zahahe. Haonesa apare daho la Tropic FM leo, yeye nde apare, hamba nidje pvanu, saa raru. Ili yadje yatowe makalima mayili. Kalima ledzima hasa halitekeleza, uka nguremwe réconciliation, kati tengwe mbili ngoneso uka kapvatsi uradhi. Hazonesa Jean-Luc. Ehe. Nge ranya wa Komori, nge ridje rinjari mwene suala la pvili ikao ndilo wewe wa ulandzao. E ranya Mkomori udjo mnika ndrongo hindri, eka itsoka ngarelo harumwa mikotsi ya madeni. E ranya udjo mnika waswiya hindri ni Jean-Luc. Wanu mimi raya waswiya nadjo mnika. Yo bure. Kwa hiyo ndjo mnike nde yahambe beke hamba. Kana wala wa puto mkontsi kwana kubali. Je. Ngambi nde je. Era ya Mkomori zo nadjo mwambia nde yahambe. Eka tsimwambia nde yahambe, izo bure, uka wala wahudumu mkontsi, kwana uzikubali. Ndo wahudumu. Ani nde sirikali yahatru. Wala. Kwana ukubali je. Kwana kotonza lawe. Colonel Azali Assoumani hamba 2029. Ayi, bobo Jean-Louis. Mnyanyaje. Ngoni zo djo kete kikati fishanda. Ayi, shani heli. Ye chef de l'État. Ehe. Ha? Ehe. Bandi apvo. Apvo tsi mpaka hudumu mkontsi. Wanu mkontsi, wose trop tard, woka ulazimu. Wakati yaruma. Sambi yaruma, ikili yaruma, pvafanya mkontsi. Ewa. Sha yelo karitsulu makano damu. Ngeni la mbega kufanya mkontsi, awa ndo waruma kano ndzima. Okutu kukiri dawo. Ngolani. Ha? Ngwambuka kazina ukiri. Ndjaba kazina ukiri, kazina ukiri so mwao. Sha hamvu, au. Aha. Sha iyo kekiri, eka ngona bwanyiso. Wandru wanyisa kado ndzima, baba kigumu, wandru lipasua. Sha lelo ani mwalile mzoni kwa kumalori le kado damu. Wachana moka ya ngari zewe. Sha pvanu ketsuzilwa, heli naelewa. Ngari rafanya mkontsi shora hundra. Ayi, teke, wakati mkontsi mdofanya hata ukiri. Kodjo lelo la marunda, turuna tike lelo la marunda. Hayi. Ilo la marunda hivi. Ngate wanende, wahundru hivi. Mwali wahundru hivi. Angu atepo ndo watoni, wa mtsuwani wahundru hivi. Allah. Eni yende ahundra mtsu amba, inu ya fami. Allah. Allah. Jean-Luc, Jean-Luc, kaushaunu, kaushaunu. Nani woni? Allah. Eh? Ike mtsike tena. Ukaya ituru nasi, kaya mimi tsende, menge ntsuhenda. Sidjo mana la mizilwa djina litameza ituru nasi, parce que yinu kedjelwa la marunda. Na mtsorambia bila, kwa jabu wa makadura, rundu, katahunda. Rundu lapitali. Ila ti lapitali, lapitali nani ma doktori. Hayi. Nga. Ila nyumba yundwawo. Je, kutsukubali ka ilapva yapvulwa. Ndjama ila ti, banweni ya uda nyumba ilapva. Kapvo décorer entsi. Pvanu, wandru wanu Dar es Salaam, kwana ula wenda Dar es Salaam na Bushini. Za barindi. Parce que wala ngwendao, ama dokturi mema, sha kwetsu yenda, pvanu. Be ngwaritsambiye lapitali El Maarouf ila. Eka wandru ula wanu zéro. Ayi. Wandru wahatru. Zéro, wandru watoshinda utreta pvanu. Pvanu? Allah. Ha? Eka ni madokturi yahatru zéro. Zéro fois zéro. Oka yeke mlingi mwenene lapitali, ye doktori ye ulingi ze mashini angala mndru, hamba ka pvanga ndo fulani. Sha wanu, yengo mwene dahu. Yesha hitswa. Yesha inende, ye udjudjo tsi dahu, kutsi manga mi mwene. Na doktori tsi dahu wanu. Ha? Nampartage, nampartage, mwanama Souleymane Diguer, kango djindro Marseille. Ha, leo Jean-Luc hapara le dahu la Tropic FM. Leo mfomontsi. Yede afanye appel inu kabwandza arongowe. Usa akana mada ya handani haitekeleza. Ehe, mada ya pvili ntsuidjua. Ne mada ya pvili? Naam. Ani kutsudjuwa baada ndawe, wo Mwambuni. Watru hambwa. Ah, baada ndawe wo kutsudjuwa. Antsudjuwa uka wewe, hamba ngwa na ndrongo ndzo uzitekeleze. Ehe, utekeleze ya handa. Suala limuhusuni. Ewa. Uka pvanu, haina mndru mwa mndru. Au mndru mwa washiri mtorenda nayi. Yapvo ngatsukujo rihe bavu. Pvapvo mndru apvo bavu shewe. Hata ridoko lotsaha wo mdji. Ha? Naam. Isa hene heze fanya wo. Yapvo, atrende apvo bavu shewo. Izo ni shewo harumwa ze réseaux. Andzi shulo na mdala. Mdala ndi msamu. Eka zinu kuzila kweli. Kazidja mérité ye Hambuyu, kazidja mérité o mdji, kazidja mérité ye daula. Okaya enge mimi nge mhemu ye daula. Ye mdru afanye kosa lila. Izo ndrongo sha na mdala. Tsidjo msuspend. Kosa lali. Lela la mwali mdru ya tsamba ndiye afanya kosa lila. Wala hayi communication wa betisa mapololo. Ha, ino arizilawe izo, ino arizilawe. Nazila. Izo ntsutsaha nizidjuwe izo bo, kandi izo, yo ngaridjo ilawa. Ngarindjao harumwa mva wahe siasa. Ngarindjao harumwa mva wa siasa mwanama, mwana mimi hwandza nindjie harumwa vi. Ewa, ni bale zoze hanyu kutsonzo zidji. Ah, mimi, shiya, mwanama. Mwanama, mwanama, mwanama ikao mi uhishimu, unipara leo, unibaliya madambi le ndzima, ntsuikubali nirenga ukaya, ntsuitsaha nindjiye, ila mi tsido ndjiya, mi hwandza ndjiye harumwa ndrongo ikao ngedjo urwawa manufaa yahe ntsi. Tosa na salamu, narendelee. Jean-Luc, naribadile sujet. Naribadile sujet. Mwananyasi Jean-Luc. Ridje mwe sujet na yenu zise. Ngamdjo, eka kutsondele mbele ya ngamdjo ndjia harumwa sujet. Enda yu. Engo amini hukaya yentsi yahatru inu, ze Jeux zahe Bahari l'Hindi zitsahwao zirewa 2027, ngasina mwaha, pvandzo pvahundrwa stade na gymnase, ndrongo zindji uka daula ngedjo ushinda ireponde, ani ilahiki o binadamu wahe Bahari l'Hindi. Daula pvoko karitsushinda ramiliki mwenje harumwa bavu za zile razi tsanu. Zile razi tsanu kuna umushinda uhundre daula hatru iwonihe mwenje wa shili harumwa zile razi tsanu, hau hambu harumwa zile razi tsanu. Ngo amini ukaya kweli ye daula ngedjo ushinda ipare Bahari l'Hindi, idje iwanike Jeux wazire harumwa yentsi yahatru ani wa Komori. E daula ngo wanike picha hama ndini. Ani, pvanu leo nesi wa foto la tuti mwe la ungule mbili. Labeka. E foto la ulesiwa, la kalidja timwe mbili. Okaya wakati kwa mshashi, beke wadjo shinda, ngangu wadjo shinda. Namnadje? Sha wa mifuko mili, sha 2027. Yo isa idja. Ha, yo kedja. Iwo wamalize dahu, iwo watimize dahu. Suje. Watimize pesini. Ngizo, ngaze iyo mbele. Mtukana nigendo wa wena dani. Je? Shone mena hapa. E pisini yanu djo yela. Wene wakati bonza. Hoi. Ha? Jean-Luc. Ani wa ulise nyumba, bali yese trotari. Jean-Luc. Abo tijari fusa sene mama zera. Wanu ni mapicha ya ronesa. No karitu ono bane mapicha ya zika ukaya. Wakaenda ufanye bahano bavu yangu wa tunende weyeleya. E bavu, ayi, bo Jean-Louis. Ayi, bi. Namnadje? Aba namnadje? Ha? Ha? Bo Jean-Louis. Monsieur le maire. Bo Jean-Louis. Naam. Jean-Luc, Jean-Luc, kamsha. Ha? Amba zila piscine za Hambu. Zamba. La tize Zamba. Ha? Zamba. Za Islam. Wakati nguo mshashi, mtijitika kiza hatru sontsi. Haji. Wakati nguo mshashi, montsi, zabili, ani mrunda yale hadi tendani. Zelo tele wazimaliza. Wani zelo tele. Kwadja zandisa. Ha? Ziwa hao mwandzaza, nge mkitisha ukanga pvatsuko hao makarto, ani nyumba za makarto, au nyumba pvoko, ambese, sha wanu inu daula ngwaona ze possibilité. Kwatsina, Jean-Luc, Jean-Luc ngore mwezi inu. Zo za hatru. Pvanu ze possibilité walo nizo zo za hatru. Je, namnadje? Ha? Namnadje? Sisi nisongao. Wandru nambe wandru waweka kotsa ni mayezi. Zo rifanyao. Hayi. Wautsonda ni mayezi kwa mka, rifanye je, rifanye je, uyo dem. Eza hatru. Wandru wamilikishe monopole. Wawo, wandru wamilikishe monopole ya hatru. Abone, wandru wamilikishe mka, karifanye piscine. Yanda hu. Hamaliza ndo. Zahe daula. Eka za hatru, za sisi Jean-Luc utsindreme, weka wangu hapvondze. Ha? Eka wami hapvondze. Ha? Wameha, wameha. Hayi. Waduka wameha hale wadjo wandisa kabula. Ha? Engwapvo ila lapitali e maarufu ila. Ila ngelipvwa ne wanantsi. Hau ila ngedjo kolipvwa ne wanantsi, hau e daula ndo wameya. Arongowa mana. Wanantsi, kwa daula ndasi. Ewa. Ani, ye daula ndasi, ile pouvoir, wanu wele wanu, parce que kwamba, ile daula ndasi, ndasi muraya. Zo kweli. Ha? Zo kweli. Ngapvo pouvoir. Wata pouvoir, si ndio wote hizo kibala, warenge shatru, wamilikishe shatru, warirumilie. Nongo tusobu, wa mtu ranga 10 000, aba mtu ame mtu 10 000, la haye. Ha? Jean-Luc, au suala la mwiso. Tukufu wandzani mdunga wa matangazo. Na udovulia pvontsi, e makati yanu, ukaya wanu wandru maksusu. Ani, wandru wendza akili ya mada wani, si wandzari watsengele, harumwa e mikontsi yahatru ukaya. Jean-Luc, ngo amini uka pvontsi dju pvanu, ye mhuu wahe daula ngena maopoza wa mrema hau kutsu amini. Ngapvo maopposition pvanu hau. Teta Jean-Luc. À 77. Ani, mimi ngalifikiri ukaya. Ngapvo wandru wantsombe duwani. Allah, Allah. Maopposition walo pvanu, watsaho waparwa, wende wakause le koti. Ayi? Kwa idila. Allah, Allah. Mimi ngamdjo mimi na miro, mi position. Mimi ntsondza Azali, ntsuyenga Azali. Ehe. Mi position, kakati bo zembi, zipvira wanu wentsi wanantsi boko zao. Apvo eni mwanantsi kati wandza kena raha, ndo wasaya, esa ila nikari mwa nafasi ya, uka, kan, eka wongo harumwa nafasi ya, apvo ngami harumwa nafasi. Maesha ya usiku ngao madziro. Maesha ya usiku ngao madziro. Iyo foti yando. Foti ya, yo, pouvoir. Ehe, nge ma opposition, zabari ndi wa, ngena wandru wa mrema, hau kapvatsi opposition. Ngena wandru wa mbao. Ewa, te rongowa, namnadje? Ngena wandru wa mbao Azali nge mwinyi. Sha ketsi ne maopoza. Hayi. Je, na barua voti pvanu ma opposition amba hari ziba. Ukubali? Wafanya. Ha? Irushahiba. Irushahiba wafanya. Imwa parti ya shiba. Kwatsina ze nshida za Ze nshida ya zi. Wandzi mpaka mwane. Ha. Wandzi mpaka mlenge bo mtopva reni. Chelewa. Mimi ni mnanda wa bureau de vote. Na mvote. Hasibabu ndaye. Yaoneka hapvo, yadaza. Ndjamsamihi bulletin yangu ate tsoso nyuti. Ndjamsamihi? Ndjamsamihi. Yongo, ehe, yapvo ngo kubalika, e mhuu wahe daula ngena nvuu. Hauka katsina maopoza, hamba kapvatsi maopoza Komori. Ngena, ngena nvuu za ndo, ze nvuu zi. Ayi, napvo kapvatsi maopoza pvo ntsi. Wonda si nda mnika ze nvuu yu. Je. Ayi. Rangu 2019 Azali nguvotewa. Hata waswili 2024 avotewa. Wamilikisha, ya dhulumu yesindo. Hayi. Katsuvotewa. Ha? Katsuvotewa. Wameka votona ndo ili wo mvote. Aha. Wameka votona ndo ili wo mvote. Ewa mikawa yezimba. Dala warikide wenzi bana wado fasanya. Ba, jeishi hawindi. Ha? Ha, rongowa, rongowa. Ha, miya mambo ka Azali nguvotewa. Colonel Azali Assoumani nguvotewa ne daula. Kaya beki avotewa ndo raru. Abo avotewa. Ehe. Shabu nguvotewa. Ha. Ne population, ze vote zoka za démocratie. Ehe. Woka mahakama ya kweli. Ehe. Ha? Ha. Ani yarise ze vote. Sa ekali wakati mtu amuka, tsi undu 100% nongo, kutsina 1%. Ha. Ha, abo tsi vote nini? Ngwambo Cour suprême ila kutsi ikubali. Ya, hahe. Yando. Ya, sa, yo tsi tusonzi. Ayi. Hakika. E Cour suprême ila, ila. Yo tsi ya, wala watowawo e mahakama ya juu kutsi kubali. Nambie, abe fosili ya Cour. Ila heni parti, wabe humru bala. Ila ka représenter wa. Tukune leo. Nambie mna pano tekela no, ulo kuna pano tekela no, kata futi spiri nayo. Otutoka ka kono nzima. Kuyo ya haye. Wamwe Cour suprême ila bala wala bahi. Ila ya haye raisi wahe daula. Ila tsi ya hatru. Allah. Ukamwamba ka Komori wasoma, wasoma. Allah. Hena mndru yasoma, yo application yasoma. Allah. W kasoma Y. Je? W kasoma Y. Allah. Jimu kasoma C. Na beka. Jimu yetu soma jimu. Mnomba, wanu wasoma, ushara, wanu soma, wasoma da, hunu kontu kulikizo wasoma. Ehe, ehe, ngeze voti zidjao 2029. Ngodjo amini uka bana kutsi kubali Cour suprême. Mimi ntsina hwenda na voti. Hayi? Tulabia. Kamrantsi bo. Kamrantsi. Ntsina hwenda. Mana hindri, na yo wadjibu voti. Yo wadjibu ni voti, sha yo ulisa tsena. Eka kutsotoka ngandiko shanu sha mana shangu shinu, na shilo barini. Wa? Omndru ndjo na mnika tsina udjo nikiwa. Apvo yo kukari utsende. Yo balle perdue, yao. Kaba, unka bati voti za démocratie. Hata ze voti za 2029 kutsuziamini. Kutsuziamini. Kutsuziamini kana zore wandru. Basi. Ze voti za 2029 mwana Mndzuwani atoko kantsi. Za 2016. Ziri zirilo. Ah, zipviri ndo zila. Zila ke zamira. Baadhwi ya Komori wambo zipviri ndo. Naam, naam. Za 2016. Kantsi pvanu na voti za Komori, za zirejeziwa troisième tour. Ashe, ila hata Farantsa, wala nde mndru mshe wa ikili, ko le mndru mshe. Ehe. Wasogeze voti, pourquoi pas, za kurejeziwa za troisième mara hosi kapi. Ngeza 2000. Un chef de l'État, mwana tusidukani ya, vote wa, vote wa hii. Wewa, ngomlaumu, ngomlaumu hau. Anlaumu kili. Nikene kushende lungo. Kulilila. Kwengene yedami. Ha? Akari wenzi yangu tudami. Ngomlaumu Ikililu. Ngomlaumu. Ukaide yani kai mwa heda ule yezi. Saye. Allah. Munu Komori yatru kaide puno na troisième tour. Allah. Be, kabata, kaide puno ne wavoti. Ngeze voti zare wa 2019. Kutuzikubali. Zila ka, tsina Zila ntezikubali. Hayi. Bate waziri wa habari za ndani. Ehe. Hapvanu zimbali mabujiliyo. Kaya. Ukantsile ukari mwa yezi. Kasala shindwa. Allah. Allah. Ehe. Ngeza rewa 2024. Ha? Kutuzikubali tsena? Uwo, uwo mnyanya. Mi tsi vote tsi. Ha? Amba, amba, amba uwo mnyanya. Ha? Amba uwo mnyanya tsena? Uwo mnyanya. Watukufu, ikao, ngariziyao, mna micro-trottoir ikao rimfanya nasi na Jean-Luc, mwana Mkomori, à 77. Yapvo mdjini Mtsamdu, na sisi, hata le daula Tropic FM, djana madabili ye ndzima ri rejeté sisi. Tropic FM, au kasika dondji harimwa na détail wa mndru personnel, si wandza rangaliye zilio harimwa yentsi, eza kiri, ne tso kiri, ha, ndzima radjisa, haonesa, nana, ze fikira zahahe, yapvo ngaridjo onana wakati wasaya Jean-Luc, mwananyasi, ikao, omsafara unu tsoka udjadjeri msuali, hauka hafanya appel, osoni mwa le daula Tropic FM, yili yadjadji tamki hauka, si lwa ndo boko, si umtsengelea, ndapvo kweli. Si uhutsengelea, haku, haku, yili utsange ze fikira zaho harumwa yentsi. Marahaba.